wa maũvoo. Vilingi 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 wa maũvoo. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, na wĩkwatyo nĩweethĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 1:30, na kavindanĩ kaa ĩvinda ya kwĩkũnĩa maleve ĩvikie mũthya, na vatiele masaa ma kũtala ũsakũani mũnini ũtwaĩwe kwĩ Wakana wa kyumwa kĩĩ. We mwene nthĩ, ĩthĩwa wĩ ngũnũ, na woona andũ meũthooa ivandĩ, andũ mombanĩe vandũ vate kũeleeka, andũ meũkua andũ kũtwaa vandũ vangĩ kana kumya ituonĩ sya kũkũnĩa kura na kũmatwaa kũndũ kũtesĩwe. Woona andũ ũtamesĩ vakuvĩ na ituo ii sya kũkũnĩa kura, kũna livoti volisi kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana, nĩ kenda matambya ala maĩlĩte mavikie na kwosa. Na ĩngĩ, no ũtũmanyĩthye kwa kũtũkũnĩa simũ kwĩsĩla 0792792553, kana ũtũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 vate ndĩvi. Lilikana kana ũsakũani ũũ mũnini wĩtwaiwe isionĩ 24, yĩvo kaũnti ĩmwe, ilio mbunge thanthatũ na wodi 17, yĩvo ya Mumbuni North nĩ kaũntinĩ ya Masakũ. Aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo kumya ũkany'o kwĩ IEBC ĩũlũ wa ũng'ei wa kura sya monyuvani manini. Ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwendeka kũkwata mbau Kalonzo, amũika mayendeka kwosa kura kwa wingĩ. Ũtũmĩi wa mĩtandao kũwetwa kwĩtha mũisyo kwa amanyĩw'a masukulunĩ. Na mĩthenya 16 ya kũkitana na kaũ wa kĩmĩvaĩ kwambĩĩa, ene nthĩ mayendeka kũkũna livoti moona syĩko ii. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye, nĩtawa Betty wa Mwania. Teresia Mwende no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, wĩ na ũtũmani wĩva kwĩ Akenya ala meũsakũana kwĩ Wakana ũũ? Wĩtũma ũtũmani waku kwĩsĩla kana ũsũngĩo waku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũ. Kalile ũtavye wĩ na ũtũmani wĩva kwĩ ene nthĩ ala meũkũna kura kwĩ Wakana ũũ ũkĩte. Nĩnaũthokya. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, Nũumya ũkany'o kwĩ nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC ĩũlũ wa ũng'ei wa kura nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnini wa Wakana tũendete, aiweta kana Akenya meĩthĩwa metho kwona ũndũ nzama ĩĩ ĩkũtwaĩĩsya ũsakũani ũsu na maema kwĩanĩwa maisukumĩĩa nzama ĩĩ yĩvetange ovisinĩ. Kalonzo ĩngĩ nĩwaelesya kana ena mũĩkĩĩo nĩmeũsinda kĩvĩla kya Magarini, kaunti ya Kilifi, ũnyuvaninĩ ũsu, vala ĩngĩ waumanĩa nduuthĩ ila inakũsĩĩwe kwĩyoo mũsyĩnĩ wa Narok. Meshack David nũkũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Kalonzo aineena na andĩki ma maũvoo kĩsionĩ kya Magarini, kaunti ya Kilifi, nĩwaweta mo ta ngalĩko ya ũlei mayĩtĩkĩla ũng'ei o na ũmwe ũtwaĩwe ũnyuvaninĩ mũnini wa Wakana, na mũno kĩvĩlanĩ kya ũyumbe kya Magarini. Aiweta ũnyuvani ũũ te wa mbee wa nzama ĩ nzaũ kũũngamĩa, na Akenya meĩthĩwa me metho kwona ũndũ mekũtwaĩĩsya. Wakenya hawatarajii wizi mara ya pili Magarini ama mahala popote pale. Kwa hivyo jukumu lililo kubwa sana ni IEBC, tume mpya hii. Tume mpya ambayo zote twaelewa vile iliwekwa mamlakani. Sasa the lowest rated public institution kwa upande wa wananchi kutoamini ni tume ya IEBC. Kwa hivyo mna jukumu kubwa sana nyinyi, chairman na wenzako. Jukumu kubwa, msipofanya this one correctly, hakuna atawaamini kwamba mnaweza kujumuika na Wakenya in 2027. Kwa hivyo hapa, the bar has been set very high for you. You either make it and get it correct, ama nyinyi nyote tutasema murudi mwende nyumbani. Wakenya watakataa mambo yenu. Wakikataa mambo yenu, Wakenya wamekataa. Kalonzo ĩngĩ nĩwaumbũla kana IEBC yĩtũmĩa mũtai wa President Ruto maũndũnĩ ma ũteti Professor Ngulie, ĩla nĩ ũvathũkanu na mĩao. Ngulie ni political advisor wa William Ruto. Anaishi, anakaa katika ikulu. Yeye ndiye anapeana amri kupitia Marijan on how to extend the contract. Kwa hivyo, kawaida katika by-election, ballot papers ama makaratasi ya kupiga kura yangefanyiwa printing locally, either by De La Rue ama by Kenya Literature Bureau, which is actually a government parastatal. Lakini hakukuwa maana kupelekwa. Sasa makaratasi imechapishwa na haijafanyiwa ukaguzi na even the new commissioners. Hii ni kazi imefanyika na Marjan peke yake, on the advice of his bosses. Kwa kukiwa na makosa yoyote, itajulikana imefanywa makusudi, kama vile in 2022. Mũtongoi wa Wiper ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ maovisa ma volisi kwa kũlikĩlĩĩla ũmbano wa kĩũteti ũla ũnatongoiwe nĩ mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua kwĩyo kũya mũsyĩnĩ wa Narok. Kwa haja gani kupiga tear gas in Narok jana? On a scheduled campaign rally, polisi wanakuja, wanatumiwa kutupa tear gas na kuharibu na hata kuleta hali ya kutatanisha na wananchi kuhofia usalama wao. Polisi, jukumu lenu wakati kama huu ni kuhakikisha usalama wa wananchi. Kama mwananchi atatoka kwake nyumbani, akishamalizana na hizi kioski hizi zinaletwa, unga usiku, nini yote hiyo, aende kwa utaratibu, aende apige kura yake. Lakini tukiona mnatupa ma tear gas kwa eneo ambalo candidate ni mashuhuri, tutajua hiyo ni njama, kuleta hali ya wasiwasi, ndio wananchi, haswa kina mama, wasitoke kupiga kura. Nake seneta wa Kirinyaga James Murago nĩwatũla mũtĩ IEBC kwa kwĩtĩkĩlya ngalĩko ĩmwe ya ũteti kwĩtĩkĩlw'a ĩtwaĩĩsye ĩseso ya kwĩkũnĩa maleve ĩvinda ĩminie kũthela kwĩ ĩyoo. Tunafuatilia kwa ukaribu venye IEBC inaendesha maneno na kwa mujibu wa sheria ambazo zimewekwa. Leo katika sehemu tofauti tofauti kumekuwa na mikutano ambayo ilikuwa inaongezwa na mbunge anaitwa Ken Chonga, na tunajua kwamba makataa ya mikutano ya kisiasa iliisha jana. Na kwa hivyo hilo ni mojawapo ya jambo tunangojea tuone IEBC itaifanya namna gani. Jana hiyo hiyo na juzi pia katika Adu, eneo la Adu, komishona moja anaitwa Michael Kingi amesikizana akisema wazi kwamba mawakala wa DCP wasiruhusiwe kuingia katika vituo vya kupigia kura. Tunategemea kwamba IEBC itafanya haki, na kama watakuwa bado ndo wataweza kuhakikisha kusimamia uchaguzi wa mwaka 2027, lazima tuonyeshe kwamba wanaweza simamia uchaguzi mdogo, kwa sababu ukishindwa kufuga kuku, huwezi kutuambia kwamba utaweza kufuga ng'ombe itakapofika mwaka 2027. Vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Dickson Mwanzia, ũmwe katĩ wa ateti kũya Matũngũlũnĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ, nĩwakũlya ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũendeea na kũũngama na kũkwata mbau mũtongoi kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka. Mwanzia easya kana ve ũtalo mũnene wa amũika Ũkamba mataaĩsa ĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura mevo ala maminie mĩtiani, na ve vata mosa ĩvuso na kwĩyandĩkĩthya nĩ kana kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027. Aikũlya amũika Ũkamba maiketĩkĩle kũtũmĩwa nĩ ateti kũete ithokoo kana maũndũ mena aivu kwĩ mbaĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Dickson Mwanzia aweta kana ve vata mbaĩ ya Mũkamba ĩendee na ũkwata mbau ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ĩvindanĩ maũndũ ma ũteti wa mwaka wa 2027 maendee na kwĩvanga isionĩ syonthe sya nthĩ ĩno ya Kenya. O tũisakũana, nĩtwaĩle, ithyĩ ta Akamba, nĩneena ũu, ndineena ta nĩ Mũkamba, na twĩ na mwana witũ Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩtwaĩle kũmũkwata mbau ikononĩ sya Ũkamba, nĩ kana o naitũ Ũkamba ũkesa ĩthĩa Ũkamba nĩwanewa ndaĩa ĩvindanĩ yĩĩ tũithi kũsakũa silikalĩ ĩngĩ, ũkethĩa nao Ũkambanĩ nĩtwakwata Stephen Kalonzo wa Musyoka mbau tũithi kwĩka ũsakũani. Vaa aikũlya ene nthĩ na mũno mũno amũika ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwĩthĩwa lainĩnĩ wa mbee kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura, kwĩthĩwa kwĩoneka ũtalo mũnini wa ene nthĩ isionĩ ithi ala meyandĩkĩthĩtye nthĩnĩ wa ĩseso ĩla yĩendee. Nĩngũmũkũlya mumĩle kwa wingĩ mwĩyandĩkĩthye, nũndũ namba ĩla ĩkumĩla nthĩnĩ wa maovisi ma IEBC ma kwĩyandĩkĩthya nĩ nini, na nĩtwonie amũika mayandamana kwa wingĩ mũno nũndũ wa ũtongoi wa vaa kwitũ Kenya, mayenda kũete changes. Lakini nĩenda kumya ũthuthyo ũmwe kwa andũ maitũ ma mũika, nĩmee atĩ nzĩa ĩla nzeo ĩtonya kũtũmĩwa kwa kũvathũla kana kumya atongoi ala tũkwona me athũku nthĩnĩ wa ũtongoi no kwĩsĩla kwĩyandĩkĩthya kwosa kura na kũkũna kura. Mwasisya ĩvinda nĩ yendu, vatialĩte ta mwaka ũmwe nĩ kana tũlike nthĩnĩ wa ĩseso ya ũsakũani wa atongoi ala mekwĩtha mayenda ivĩla nthĩnĩ wa nthĩ yonthe na Ũkamba. Mwaka ũũ nĩtwonie syana sitũ ila iminie sukulu kana ila iminie level ya form 4 nthĩnĩ wa mĩtiani yoo. Nĩngwenda ũmũthuthya amũika, nũndũ nĩ nthĩnĩ wa mwĩna myaka 18 na ĩũlũ. Nĩngũmũthuthya o nenyu mũikatiwe ĩtina nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ ya kwosa ivandĩ. Nĩmũthuthya mwose ivandĩ kwa wingĩ nĩ kana 2027 tũi participate nthĩnĩ wa ĩseso ya ũsakũani. O nenyu mwĩthĩwa mwĩ vo na mũyĩtha na ĩvinda ya kũsisya atongoi ala maĩlĩte na kũatĩĩa direction kana mwolooto wa asyai maitũ. O tũĩ mataa mũika kwĩsũvĩa na mĩtuo mĩthũku ya ũtũmĩwa naĩ na ateti ĩvindanĩ ya siasa na kũete maũndũ me na aivu kana ntheko nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Ũkamba. Kũmũthuthya o tũyĩka ũsakũani, nĩneene kĩndũ kĩmwe ĩũlũ wa ũtũmĩi wa mĩandarati kana kũtũmĩwa nĩ anasiasa nĩ kana kũete ithokoo kana kũthokoany'a maũndũ makonanĩtye na ũsakũani nthĩ itũ ya Kenya. Nĩmũthuthya atĩĩ, tũiketĩkĩle kũtũmĩwa naĩ nĩ mwanasiasa yoyote, o na twanewa kĩndũ nĩ kana a affect kana tũtũmĩe mĩandarati nĩ kana tũete ithokoo. Let us be very watchful, na twĩtha tũsyaĩtye, tũ support atongoi ala maĩlĩte. Twĩna ĩvinda ya mwaka ũmwe, tũthũngũlũle andũ ala mekwĩtya ivĩla, tũmasisye nesa mĩendele yoo na maũndũ ala methĩĩtwe mayĩka isionĩ sitũ, nĩ kana twĩũka ũvika 2027 tũketha twĩ na ĩvuso ĩseo ya kũsakũa mũndũ ũla waĩlĩte kũtũ represent nthĩnĩ wa ivĩla na motongoi me kĩvathũkany'o ala me vaa kwitũ nthĩnĩ wa Ũkambanĩ. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Ngei mendaa mũika kwĩyumĩlya na kũkita ivĩla kĩvathũkany'o isionĩ syonthe. Na ndisyoka nasye, tyo kwosa kura kwĩ kw'oka, nĩngumya challenge kana ũthuthyo kwa andũ maitũ ma mũika. O nenyu mwĩna opportunity ya kũũngama na kwĩtya ivĩla ĩvindanĩ yĩla tũkwĩtha twĩsakũa atongoi. Ona amũika nĩmaĩlĩte kwĩtha maisakũa na kwĩtha me atongoi, ti kũekeaa ivĩla o andũ ala anene kana ala matwaa ivĩlanĩ me oka. Kuma Matungulu kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Minista mũnene Musalia Mudavadi easya kana ũtee na makaũ ala meũkũsĩwa masukulunĩ, mũisyo mũnene wa amanyĩw'a wa ũseseei wĩ nthĩnĩ wa mĩisyo ĩla yũkanĩtye na ũtũmĩi wa mĩtandao, kũvĩndũanywa mesilya kana psychological manipulation, na ĩndĩ ũtũmĩi wa AI. Aineena ũmbanonĩ wa katano wa nthĩ syonthe wa kũmantha nzĩa sya kũseseea amanyĩw'a masukulunĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mudavadi nĩwaweta kana vena mũisyo mũnene wa ũtũmĩi wa mĩtandao katĩkatĩ wa amanyĩw'a, kĩndũ kĩla kĩũsukumĩĩa amwe moo makilya na kũlea kũneena kavindanĩ kala mekwĩsĩla maũndũ maito. Osea Kĩmanzi na maũvoo. Aineena nthĩnĩ wa ũmbano wa katano ĩũlũ wa ũsũvĩku wa masukulu, ũmbano ũla watwĩwe mũsyĩnĩ wa Ilovi, mũnene wa maminista Musalia Mudavadi nĩwaweta kana masukulu methĩĩtwe maanangwa, o ũndũ ũmwe na masomo ma amanyĩw'a aingĩ kũtambaĩka kumana na syĩko sya ũvungũlu wa mũuo ta kaũ wa kĩ-mbaĩ, mĩatĩanĩo katĩ wa maũndũ angĩ. Ayendekethya ũmbano ũũ ũete ũsũngĩo ĩũlũ wa mathĩna ala methĩĩtwe mailũ wa ũsũvĩku wa amanyĩw'a. Violent conflicts continue to leave children bearing the deepest scars, with their learning institutions destroyed or turned into targets of insecurity. By the end of 2024, an estimated 48.8 million children had been displaced by violent conflict and disasters, including 19.1 million alone in Africa, which is more than half of the global total. In our own neighborhood of the Horn of Africa, Sudan now faces the largest child displacement crisis in the world, with over 6.5 million children uprooted after 2 years of relentless violence. According to Save the Children, since the outbreak of war in 2023, a child has been forced to flee every 10 seconds. This situation risks leaving an entire generation out of school indefinitely. Kavindanĩ kau, Mudavadi nĩwongela na ũkũlya mũvĩa wa kĩsomo o ũndũ ũmwe na athaũki ma sinema kũelewa mũno maũndũ ma mĩtandao ya kĩ-ũmũnthĩ katĩ wa maũndũ ala angĩ ala matonya kũete mathĩna nthĩnĩ wa kĩsomo kya amanyĩw'a kwa ũnene. Now there's a new threat, the cyber threat, the psychological warfare that is now beginning to take a different form, which can lead to a lot of scars, it can lead to a lot of suicide, it can lead to a lot of depression. As you deliberate, let's not just focus on the element of armed conflict. Let us realize that technology has now come with its challenges. This conference must therefore be a turning point. While the last decade built a strong framework, the next must deliver measurable impact. Nake minista wa kĩsomo Julius Ogamba aineenea ũmbanonĩ ũũ nĩwasya kana kĩeleelo kĩnene kya ũmbano ũũ nĩ kũete ũsũngĩo ĩũlũ wa ũsũvĩku wa kĩsomo kya amanyĩw'a masukulunĩ. Safe Schools Declaration, now marking a decade since its inception, has emerged as a beacon of hope for millions of learners worldwide. The theme of this year's conference, Safe Education for All, a Decade of Commitment, a Call to Action, reminds us that while much has been achieved in advocacy, policy adoption, and global consensus, the true measure of success lies in meaningful implementation. A commitment is only powerful if it translates into protection, and action is only meaningful if it safeguards the future of our children. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi. Twĩtanĩsya na maũvoo asu na kũkĩlanĩlya maũvoonĩ angĩ nĩ kana mũsili mũnene wa makoani kotinĩ mũnene wa Kitui, Lucy Gitari, nĩwaweta kana vai mũndũ wĩ na ũthasyo wa kũthi ũtee na aki sya mũndũ ũla ũngĩ. Aineena kavindanĩ ka kyathĩ kya kwambĩĩsya mĩthenya 16 ya kũmanyĩthya ene nthĩ ĩũlũ wa kũkitana na kaũ wa kĩ-mĩvaĩ kana 16 Days of Anti-GBV Activism mũsyĩnĩ wa Kitui, Lucy nĩwenda mĩthemba yonthe ya kaũ wa kĩ-mĩvaĩ ĩthele. Nake komishona wa kaunti ya Kitui, Kipchumba Ruto, nĩwaumanĩa vanene kwongeleka kwa syĩko sya kũnyamaaw'a kwa eĩtu na amwaitũ mĩtandaonĩ, ayenda ala meũkwatĩkana mosewe matambya mai ma kĩ-mĩao. Onesmus Kyalo na maũvoo. Mũsili mũnene wa makoani kotinĩ wa ĩũlũ, Lucy Gitari, na County Commissioner wa kaunti ya Kitui, Kipchumba Ruto, nĩmatongoesye kyathĩ kya kũvingũa ĩsese ya mĩthenya 16 ya kũkitana na kaũ wa kĩ-mĩvaĩ vaa Kitui, ĩsese ĩla yatwaĩwe maovisinĩ ma County Commissioner. Aineena, mũsili wa makoani kotinĩ wa Kitui, Lucy Gitari, nĩwaweta kana vai mwanya wa mũndũ o na ũmwe kwanangĩwa aki yake o na ethĩa aumĩte va na mwĩkalĩle wake wa thayũ ũilyĩ ata, vala aweta kana kĩla mwene nthĩ ena aki ya kwĩkala na kũnengwa ndaĩa. We see so many girls are violated when they are so young. Some of them lose out because of being violated when they are very young. They don't even get to be educated. They lose a chance to go through their education. So that is why we are at the forefront in this country in fighting against gender-based violence. So we are together in this fight. Lucy nĩwaweta kana mo nĩmeyũmbanĩtye kũkita na kaũ wa kĩ-mĩvaĩ, na mũno kwa eĩtu na amwaitũ ala aweta kana kwa kavinda kaingĩ nĩmavinyĩĩawa mũno na kũũmĩsw'a vanene. Ĩngĩ nĩwaweta vena vata wa kwananga syĩthĩo ila imwe itumĩtwe wongeleku wa kaũ wa kĩ-mĩvaĩ wongeleka. I am encouraged that most of you are aware of this fight, and that is why you have come here to launch this 16 days of activism to encourage people to let women, and especially those who are marginalized, especially those who cannot fight for themselves, they be allowed to enjoy their rights, because the human rights are for everybody, and nobody should affect the right of another. County Commissioner wa kaunti ya Kitui, Kipchumba Ruto, nake nĩwaweta vena vata wa ene nthĩ kũnengwa maũvundĩsyo ĩũlũ wa aki syoo na ũndũ maĩle kwĩkalany'a na ala mavikĩĩa na kũkwatĩkana na kaũ wa kĩ-mĩvaĩ mate kũvathũlwa. Have the cyberbullying against our women, against our girls, we should eliminate. And the best way is to enact pieces of legislation with a view to cracking down those who are hell-bent at attacking our women, our girls through the cyber space. It is supposed to support us, but now it has become a menace of affecting our women and our girls. Minista wa kĩthĩo, mĩvaĩ na mathaũ silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, Phoebe Mutemi, nake nĩwaweta kana kaunti ya Kitui nĩkũsĩĩtwe syĩko sya kaũ wa kĩ-mĩvaĩ na ĩseso yĩĩ nĩ ya kũnenge na kumĩlya ene nthĩ ala wendo ũkethĩa makũnĩkĩte kwĩsĩla kaũ wa kĩ-mĩvaĩ, ĩvuso ya kũmanya aki syoo na kũmantha nthĩa sya aki. Gender-based violence is not affecting an individual alone. It is affecting families, it is affecting communities, it is affecting the development of our county, the development of our country, and therefore we want to unite and say we stop gender-based violence. Now we have moved from physical. We have been talking about physical gender-based violence. But now, because of the change of technology, we are having the digital violence. The theme of this year is we unite to end digital what? Violence against what? Yes, women, girls, men and boys. Ĩseso ĩĩ yatwaĩwe nĩ athũkũmi ma koti, maovisa ma ũseseĩ, silikalĩ nene na ĩla ya kaunti, atetei ma aki sya ene nthĩ, amũika na atavany'a ma ũvoo mũseo. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Maũvoo asu make Onesmus Kyalo maũtũnenga ĩvuso ya kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũnini. Tũtambĩte ũthi ũthyũmũonĩ, amwe katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye, na mũno kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 ĩũlũ wa woni kana ũtao ũla ũkũnenga andũ ala meũkũna kura vau wa kana. Ũmwe akasya, Mũtongoi TV nĩ Christine kuma Katangi, Machakos. Mũkũno wa kura ethĩwe metho, na yĩka waĩlu na aũngamĩi meke aki. Kwĩsĩla mũtandaonĩ wa YouTube, Titus Konzi akasya Akenya makũne kura vate na ithokoo na maisunga kula syoo na maiketĩkĩle ũkengwa na mbesa makũne kura vala vataĩlĩte. Ũngĩ akasya Akenya makũne kura vate ithokoo nũndũ ithokoo ikaete wanangĩko wa malĩ na kwasya mathayũ ma andũ. Kaluma Joseph akasya, woni wakwa nĩ kana andũ ala meũkũna kura nĩmeyumĩlye kwa wingĩ masakũe mũtongoi mwaĩlu. Nĩtawa Kaluma Malingi kuma Ngũũtanĩ, Mwingĩ. Ũngĩ akasya, ve andũ mekwĩtya ivandĩ sya ene nthĩ, syo nĩ syake. Nakwa ndĩkwĩa kura yaku nĩ aki yaku. Wanengane kĩvandĩ kyaku, wata aki yaku. Ndũketĩkĩle kũsukumiwa kũsakũa mũtongoi ũla ũtekwenda. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye, endeea kumya mawoni maku kũkũnĩa maũvoo maitũ. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nthĩ ĩno ve andũ mawonie, ũkesĩla kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ, ũkailitwe nĩ maisha, ũkona nthĩ ta yathela. Neekĩie saii syĩndũ 38 ila ikangwata. Neekĩwa mũthungo. 38. 38 consequences. And the 38th consequence was death. Te ve Nissan ĩngĩ yũkĩte. Wa? Na kwa bahati mbaya, kwa yĩthĩa kũũ kwa Nissan ĩĩ yũkĩte. Na ĩsĩ nĩĩsembete. Ĩĩ. Kwatilwa vau kwa vau. Kũũ kwathi ũtee, nakwa nathi ũtee. Ũkavinyĩĩwa, ũkathiwa ũkavinya ta nganũ, ũkasisya mbee, ũkalea kwona kyeni, ĩndĩ mũthenya ũmwe ũkakwata ũkũsĩ. Ve ngewa sya andũ mesĩlile kĩvindunĩ, kĩvindu matonaa mbee, ĩndĩ malea kũkw'a ngoo, na mũthya kweethĩwa kyeni na ũtanu. Awethĩa na mwĩ mbaũ, ndwakwata ũmwe. Na ĩmwe fresh, kana nĩ mĩkũũ? Very fresh. Mũsengy'e ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Waĩlwa mbĩa congratulations ndwĩ kũũ kũmwe. Oyu mũndũ ambĩte pressure syake na ilo syathũkĩa ũla mũndũ athũkĩa mũsuvyo. Kĩlungunĩ kya Verovero Show, kĩla kĩkakũkĩa kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, tũkakũetea ngewa ii kũkwĩkĩa vinya, kũũnenga wĩkwatyo wa w'o, kana ona wesĩla mwakinĩ, no kuma wĩkenga ta thaavu. Vaa ũkakomana na mwene nthĩ taku wesĩlile thĩnanĩ ũtathimĩka, ĩndĩ yu ena ũkũsĩ, ngũmbaũ, atongoi, atanĩthya na atandĩthya makũnĩte maũndũ ma kũtũmĩka ta ngelekany'o, ala malĩle kũkw'a ngoo, ũkasoma, ũkatana, na kũmanya kana wĩ na ũtonyi wa kũvĩndũa na kwaĩlya thayũ waku nũndũ ndwĩkw'a ngoo. Kĩlungu kya Verovero Show nĩ kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, wĩ nake Veronica Syombua Willy, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, o ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Ũvoo mũseo kwaku we mũsyaĩĩsya. Mbonge syonthe sya Nature Vital Wellness Center yu nĩ mbingũe kĩla mũthenya, kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ, kwambĩĩa saa 2 sya kĩoko nginya saa 12 sya ĩa wĩoo. Kĩla ũvonge yu wĩna ndakĩtalĩ wĩna ũtũĩka mwĩanĩu na mũvĩtũkĩthye nĩ selekalĩ kũiita maitũmĩa natural medicine. Thokea ũvonge ũla wĩ vakuvĩ naku ũkwate ũiiti. Kwa maũvoo mbeange, no ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833 kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Ũima waku wa mwĩĩ ũyĩsa kweteela, kwoou ndũketeele. Nature Vital Wellness Center yu tũvingũĩte kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ kũkũetea ũiiti mwaĩlu vakuvĩ naku. Nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, twendee na kũmanyĩthya. Ndiũlilikana kana kavindanĩ kaa ĩvinda ya kwĩkũnĩa maleve ĩvikie mũthya, na vatiele masaa ma kũtala ũsakũani mũnini ũtwaiwe kwĩ wakana wa kyumwa kĩĩ. We mwene nthĩ, ĩthĩwa wĩ ngũnũ, na woona andũ meũthooa ivandĩ, andũ mombanĩe vandũ vate kũeleeka, andũ meũkua andũ kũtwaa kana kumya ituonĩ sya kũkũnĩa kura, kana woona andũ ũtamesĩ vakuvĩ na ituo ii sya kũkũnĩa kura, kũna livoti kwĩ volisi kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana nĩ kenda matambya ala maĩlĩte mavikĩe na kwosa. Na ĩngĩ, no ũtũmanyĩthye kwa kũtũkũnĩa simũ kwĩsĩla nambanĩ ya 0792792553, kana ũtũmanyĩe ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 vate ndĩvi. Lilikana kana ũsakũani ũũ mũnini wetwaiwe isionĩ 24 yĩvo kaunti ĩmwe, ilio mbunge thanthatũ na wodi 17 yĩvo ya Mũmbũnĩ North, ĩla yĩ kauntinĩ ya Masakũ. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Mombasa kwĩsĩla komitii yĩ mwanya ĩla ĩkonetye ianda kĩvathũkany'o na atetei ma aki sya mwene nthĩ nĩmambĩĩsye mĩthenya 16 ya kũkitana na kaũ wa kĩmĩvaĩ, vala ene nthĩ makũlw'a maikakilĩĩlye syĩko ii ĩndĩ mavikĩe kwĩkũnĩa livoti nĩ kana mavikĩe na kũtetheka. Makundi aa nĩmaweta kana syĩko mbingĩ sya kũnyamaaw'a kwa kĩmĩvaĩ syĩthĩĩtwe syĩtwaiwa kwĩsĩla nzĩa sya kĩmĩtandaonĩ, vala yu mekũweta kana kwa kĩlungu kya mĩthenya ĩsu 16 nĩmekwĩthĩwa maimathuthya ene nthĩ, na mũno mũno amũika kũtũmĩa mĩtandao kwa nzĩa ila syaĩlĩte. Angelina Mose kuma Mombasa na maũvoo. Maineena kavindanĩ kala mambĩĩsye mĩthenya 16 ya kũkitana na kaũ wa kĩmĩvaĩ, makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa, o vamwe na ene ianda kĩvathũkany'o nĩmaweta kana mĩthenya ĩĩ yĩthĩwa ya kũmathuthya ene nthĩ kwĩatĩanĩa na ũtũmĩi wa mĩtandao nĩ kana kũmina syĩko sya mĩtandao kũtũmĩka naĩ na kũendeesya syĩko ii sya kaũ wa kĩmĩvaĩ. Kaunti ya Mombasa imechukulia jambo hili na uzito zaidi, kwa sababu tulisema tukisema tunanyamaza, maafa yatazidi. Tunashukuru Mombasa, kesi za femicide hazikuwa nyingi, ni kama kesi tano ambayo tukiweza kuzikumbuka za Likoni, Kisauni ambayo yule mama aliuliwa na polisi, kuna wale wasichana waliuliwa pale Bombolulu wawili, ni kama kesi tano. Sasa tunajaribu kuweza kutuliza zaidi. Ndio maana tumekuwa na hizi hamasa, especially ya mambo ya teknolojia na dhulma za jinsia. Mambo nyingi ni mtandao. Watoto wetu wako kwa mtandao. Kina mama pia tuko kwa mtandao, kina baba tuko kwa mtandao. So when we are looking at gender-based violence and 16 days of activism, we are directly affected. And when you look at a day like this, we have come out to speak about it, to speak about what we have gone through, what we have been suffering in the streets out there, as young mothers, as young sex workers, as women in general. We have really suffered, and that is why we are here today to put it loud and clear that women matter, our life matter, and every other person's Life matters. Nĩmakwĩthĩwa maĩ makonea ene ianda kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya nĩmakwata ũmanyi wa kũlivoti syĩko ii vandũ va kwĩkĩlĩĩlya nĩ kana kũsiĩĩa kũũmĩa kwa syana sya eĩtu na amwaitũ kavindanĩ kala makomana na syĩko ii. Pili, ku-educate. So what happens kama, how to protect watoto wetu. Kwa hivyo wazazi kuwafundisha vitendo, vipi kuwafundisha watoto na wao pia vipi kusimamia, kuwa protect them kwenye online spaces. Ya pili, ya tatu ni ku-create safe space. So how do we make sure that our children are safe online? How do we protect them? So from educating them about the importance of digital spaces, kisha kama kitu yaendelea, wazungumze na nani? Kuna helpline, kuna numbers weza kupiga, kuna email weza kusend, kuna kila aina ya vitu. Sasa ni sisi sasa responsibility yetu kujulisha wadogo, hapa ndo you need to go kama hivi vitendo vafanyika kwako. Na kisha sisi as wazazi na community leaders na even community at large, lazima tu protect watoto, si wetu peke yetu, lakini wa wenzetu. Tukiona mtu labda picha zake zinasambazwa na watoto wadogo, lazima tujulishe serikali, pate wao pia washikwe. Ĩngĩ yu nĩmaweta kana nĩmeyumĩtye kũneena na syana sya imwana vamwe na aũme, kũmanenga mavundĩsyo me mwanya nĩ kana kũmanya nzĩa sya kũmina ngusanĩsyo mĩsyĩnĩ yoo, na ĩla ĩkwĩthĩwa ne nzĩa ĩmwe ya kũmina syĩko ii sya kaũ wa kĩ-mĩvae. Tukizungumzia juu ya mambo kama haya, tusisahau pia kwamba umuhimu ni ulezi wa mtoto wa kiume kuanzia nyumbani, kwa sababu tutalaumu kwamba wanaume wako hivi, lakini turudi nyuma tuulize, ulezi majumbani wa watoto wa kiume uko vipi? Ikiwa tunainua watoto wa kike, tunawalea, tunawatunza, tunawapenda, kwa nini watoto wa kiume pia hatuwapi nafasi ile, so that wakiinukia wasiwe ndo hawa wenye kudhulumu jinsia ya kike? Kwa hakika hii ni njia ambayo inadhulumu sana mwanamke ama mwanamume, kwa sababu wakati unatembea nje watu wanakuangalia vipi. Kwa hivyo hizi data hazijachukuliwa haswa, hakuna njia moja ambazo zimeweza kuchukuliwa tukasema ni wangapi, lakini hizo namba kwa hakika ziko nyingi. Na tukumbuke saa hizi sheria zimekuja ambazo ziko na faini. Kwa hivyo wale ambao wanachukua hatua hiyo wajue kuwa serikali inawaangalia na mkono wa sheria ni mrefu, utawatafuta. Kwa hivyo tunahimiza wakati tunaanza kusherekea hizi siku 16 ya kuwa tuweze kukomesha njia zote za dhulma za kijinsia, hasa za kike na za wasichana. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Father Bonventure Musyoki wa parish ya Matuu nĩwakũlya Akenya kũkumbatĩlya mwolooto wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko kwa kũvanda mĩtĩ na kwĩsĩla nzĩa ingĩ sya kũmasũvĩa. Aineenea Matuu, Father Musyoki nĩwathuthya ene nthĩ kũkwata mbau na kwĩkony'a na ĩseso ya kũthesya na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Wĩtano wĩtanĩtwe nĩ Ngai wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Na ĩngĩ ũketano ĩngĩ no President witũ, His Excellency, kĩĩma kyu neethĩie kĩ mĩtĩ vyũ, na ĩkyatemangiwe. No mpaka twose mwanya wa ithyonthe ta kĩsio na kũvanda mĩtĩ. Kwoou tũketha twĩvanda mĩtĩ ĩtina wa mathaũ, ĩsu no nzĩa ĩmwe ya kwasya kana twasũvĩa mĩtĩ, tũketha na kĩw'ũ, tũketha na lĩu wa kũtosha, o na o ta ũu tũkeethĩwa still na mĩtĩ yumĩte, I mean, ndawa syumĩte mĩtĩnĩ, nũndũ twĩsĩ mĩtĩ nĩ ndawa. Na nĩ na ũtanu kwona kweli ithyonthe twĩkwatanĩa, na nĩ kana tũsũvĩe nthĩ yaitũ, ũnĩ witũ wĩthwe wĩ mũseo, syana sitũ myaka yũkĩte wĩthwe nĩsyĩkwasya kweli ve andũ mesĩlile vau makũnyw'e mũseo, nũndũ twĩ na nthĩ nzeo. President William Ruto nĩwakũlya ngwatanĩo sya maendeeo ma nthĩ sya Africa kũkwata mbau wĩana wa ũkwati vandũ va kwĩkwatya nthĩ ingĩ. Aineenea ũmbanonĩ wa mũonza wa ngwatanĩo ya nthĩ sya ĩlembeta ya Africa, AU, kũya mũsyĩnĩ wa Luanda, nthĩ ya Angola, Ruto nĩwenda nthĩ ii kũmantha maũsũngĩo ma kũtoa ma mathĩna ma kĩũkwati vandũ va kwĩkwatya ũtethyo kĩla ĩvinda nĩ kana kũlũlũmĩĩlya ngwatanĩo ya AU. Ruto easya ve vata kĩthito kwongelwa kwa maũndũ ma kĩũtandĩthya kwĩva kwĩkĩĩthya isii sya kĩũtandĩthya nĩsyavetwa. Digitalization as the great equalizer of our time. Africa is not waiting for technology to arrive. It is inventing its own. from Kigali through Nairobi to Lagos. Digital entrepreneurs are reshaping finance, agriculture, and education. A case of M-Pesa from Kenya is such. Europe brings regulatory experience, infrastructure, and ethics. Africa brings creativity, youth, and markets. Addressing these problems, including the implementation of asset return and recovery based on existing mechanisms, requires to be strengthened further. We look forward to an intergovernmental platform within the United Nations to address the problem as envisioned by the need to promote inclusive and effective international tax cooperation at that level. The implementation of the United Nations Agenda 2030 for Sustainable Development and the African Union's Agenda 2063 hinges on Africa's ability to mobilize sufficient and timely financial resources. The time has come to move from promise to progress and from frameworks to follow-throughs. Let Luanda mark a turning point where we stand together for multilateralism, where we advance regional integration, where we act on climate, where migration becomes opportunity, and where digitalization becomes inclusion, and where equality becomes the foundation of our future. My friends, the question before us is not whether we will work together. The question is whether we will have the courage to do so as equals. Because history has already shown us what divides us. The future, if we are wise enough to claim it, can show us what unites us. Africa is ready. The question is whether we are ready together. I thank you for your attention. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ makonetye mathaũ, na vau ĩtina nĩngwĩthĩwa ndisoma maũsũngĩo maku makonetye woni waku kwĩ akũni ma kura ala mekwĩthĩwa maikũna kura vau Wakana ũũ ũkĩte. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nĩ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsukulu. Nĩ umaalũke ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala o maisha makwa, nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinda. Ngalea kwĩthĩwa na wũmĩĩsyo. No nasya, nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeki wa Mbua, kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 24 mwei wa 11 twĩ Makĩndũ Skygo Shops, kũng'ethanĩsya na Mombuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 25 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 26 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 27 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. Wa katano matukũ 28 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 29 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. We nũũmantha sukulu mũseo, ũla ũũnenga mwana waku kĩsomo kĩseo, kyusũĩte ũtũĩka, ũla wendekethetw'e, ũseseei vamwe na mawĩthyũlũlũko matheu na maĩlu kwa amanyĩw'a? Ndũkamanthĩthye yĩngĩ. The Ultimate Leader Mumando Hills Academy yĩ vo kwondũ waku. Twĩ na mawĩthyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ na nyũmba ntheu sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma imwana na eĩtu. Sukulu witũ nĩ mwĩtĩkĩlĩthye kũnenga ũthei kwa amanyĩw'a ma kũkoma kana boarding kuma grade 4 kũvika grade 9, o ũndũ ũmwe na amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars. Imanyĩsyo sitũ ilĩ ikwatĩkanaa Century Park, mũsyĩnĩ wa Masakũ, o ũndũ ũmwe na Mumando syonthe syĩ kauntinĩ ya Masakũ. Nyũmba sitũ sya kũkoma iseũvĩtw'e nesa na ikombany'e nesa na itanda nzeo, ngũa sya kwĩvw'ĩka, kĩw'ũ kĩvyũ kana hot shower, vamwe na kũndũ kũseo mawĩthyũlũlũkonĩ maitũ, kũnenga amanyĩw'a mwanya wa kũthyũmũa kĩthitonĩ kya kũtw'ĩkĩthya mũmanyĩw'a waku kwĩw'a e mũsyĩ. Kĩmanyĩsyo kitũ kĩ na mbasi sya kwĩana, kũĩkĩĩthya ũkui wa amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars nĩweethĩwa wĩ na ũlaisi. Ĩngĩ nĩtwĩkaa nesa mathaũnĩ ta ballet dance, taekwondo, skating, ball games, volleyball, ludo, scrabble, chess, music and drama, katĩ wa mathaũ angĩ maingĩ. Amanyĩw'a maitũ nĩmatanĩaa malĩu maseo na mena ũsũvĩo wa kwĩana kũmanenga vinya kĩla mũthenya. Vaa The Ultimate Leader Mumando Hills Academy, twĩna modern science lab, equipped library, fully functional computer lab, syonthe kũtetheesya mwana waku. Sukulu witũ wa Mumando Hills Academy nĩw'o ũtongoetye kwa mawalany'o maĩlu ma kũsomea vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ĩyandĩkĩthye kwondũ wa wosani wa mwei wa mbee kana January mwaka twendete wa 2026. Kwa maũvoo mbeange, neena naitũ oyu kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0740776531. The Ultimate Leader Schools, education is the light of life. So, Dr. Nisayo Sembe Iwanzani, va mitamboni ya Mũtongoi TV nthĩnĩ wa Mũtongoi Mathaũnĩ, nyie nĩtawa Simon wa Mũtĩsya. Timu wa APS Bomet nĩwatandĩka timu wa Gor Mahia nthĩnĩ wa ĩthaũ ya ligi nene ya mũvĩla maũva nthĩ ya Kenya ya FKF Premier League. Ĩthaũ ĩla yathaũkĩwa kĩwanzanĩ kya Nyayo Stadium, imwana sya APS Bomet matandĩka timu wa Gor Mahia bao 4 kwa 1. Bao sya APS Bomet syavungwa nĩ athaũki Ansel Ochieng, ũla wavunga bao itatũ e weka kana hat-trick, nake mũthaũki Rogers Kipkemoi ayongela bao ya kana ngalĩkonĩ imwana sya APS Bomet. Ngalĩkonĩ ya Gor Mahia, bao ya kwĩtĩkya methoi yavungwa nĩ mũthaũki George Amono. Wasyo ũũ wa Gor Mahia Wamatia maũngamĩlĩte yanyanĩ ya mbee na poindi 19, namo APS Bomet mayũngamĩla yanyanĩ ya 10 na, kana yanyanĩ ya 17 na poindi 8. Yu Gor Mahia mevĩndũa metho ĩthaũnĩ ya wikendi ya Mashemeji Derby katĩ wamo na nthũ syoo sya tene FC Leopards, ĩthaũ ĩla ĩvanĩwe kũthaũkĩwa kĩwanzanĩ kya Nyayo Stadium kwambĩĩa saa 9 sya mũthenya. Fika kwake Ansel sasa. Ansel Ochieng. Anapiga pasi pembeni kwake Rogers Kipkemoi sasa. Rogers Kipkemoi!